Svako domaćinstvo ima bar jedan elektronski uređaj koji ne služi i zauzima prostor. Da biste se oslobodili tih uređaja i čak zaradili nešto novca, trebalo bi da se obratite SET reciklaži iz Beograda. Sa nama ovoga jutra Zorana Nikolić, izvršni direktor. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Dušice. Akcija Cash the Trash, naravno svima već poznata, podrazumeva da vaši radnici iz SET reciklaže dođu na adresu građana, preuzmu sav otpad i pritom na licu mesta daju određenu količinu, sumu novca građanima. Kako to za sada funkcioniše i dalje sve kao i prethodnih meseci kada smo pričali? Jesmo. Baš tako, 5 godina punih traje Cash the Trash. To je trebalo da bude jedna od naših akcija i jeste jedna od naših mnogobrojnih akcija, ali najdugotvornija. Obzirom da ne postoji toliko razvijen sistem sakupljanja otpada radi reciklaže sa akcentom na građanstvo, na fizička lica, Cash the Trash 5 godina punih funkcioniše i podjednako je uspešan kao i prve godine. Interesovanje, to sam htjela da vas pitam, isto kao i prethodnih godina. Koliko dnevno otprilike adresa obiđu vaši radnici? 200 je u proseku, to je po planu preuzimanja, toliko je optimalno. Dobro, koliko se čeka od momenta kada građani pozovu vaše ekipe do njihovog dolaska? Neko realno vreme jeste 7 do 10 dana, međutim, i tu postoje odstupanja. Postoje opštine koje su izuzetno aktivne, gde su građani organizovani u okviru svojih kućnih saveta, skupština stanara i koje se vrlo često odlazi. I onda neko može pozvati i njegov uređaj će biti preuzet za 3 dana, bez obzira što mu je rečeno da će biti od 7 do 10 dana. A isto tako postoje mesta koje nisu prosto toliko aktivne, gde su pojedinci i onda sa tih područja se duže čeka. Obzirom da mi radimo i Cash the Trash koji se odnosi isključivo na Beograd i Cash the Trash Karaman koji pokriva čitavu Srbiju, prosto dok se nekada sakupi dovoljan broj poziva, onda se malo duže čeka. Postoje ustupanja, ali kažem nešto što je praksa, to je između 7 i 10 dana. Dobro, često vidimo i vozila nekih drugih firmi ili kompanija, kako god, koje takođe otkupljuju elektronski otpad, isplaćuju ga. Koja je razlika? Ukoliko su licencirane kompanije, ukoliko su to ovlašćeni operateri za sakupljanje, transport, skladištenje i tretman, onda ne verujem da postoji neka razlika. Ukoliko su individualni sakupljači, mislim pre svega na nelegalne sakupljače, na one koji nisu registrovani, ne posluju u skladu sa strogim zahtevima zakona o upravljanju otpadom, onda je tu ogromna razlika jer je kod opet pretpostavljam individualnih sakupljača, nelegalnih, u pitanju je samo doći do sirovine. Svaki elektronski uređaj jeste opasan otpad. Elektronski otpad pripada grupi posebnih tokova otpada, znači vrši se njegov monitoring od stavljanja na tržište do njegovog tretmana i kad se on istretira šta se dešava posle toga sa tim izlaznim sirovinama. Ukoliko su nelegalni sakupljači, sve ono što ne bi smelo da se radi, se radi. Poenta je doći do ono malo vredne sekundarne sirovine, a onda sve ostalo završi u prirodi. To je osnovna razlika. Šta se dešava, vi ste sad malo pre rekli, sa sirovinama posle tretmana? Deo sirovina se upućuje na dalji tretman, prosto spremne su za neku finalnu obradu i mogu se upotrebiti za proizvodnju novih uređaja ili opreme, a ostatak koji nema primjenu mora se uputiti dalje na zbrinjavanje. Tu pre svega mislim na opasan otpad, znači olovno staklo, freon, kondenzatori, baterije, staklena vuna i tako dalje. Svaki taj izlazni tok otpada od jednog uređaja, sa njim se mora podjednako postupati kao i kada je uređaj bio kompletan. Sve što ne može da nađe primjenu tretmana mora se uputiti na zbrinjavanje, odlaganjem ili nekom drugom metodom. Tako da konačno dođe do momenta da zaboravimo ono izbacivanje starih šporeta i uređaja u najbliži potok, reku, ćošak. Samo je neophodno pozvati broj telefona. Dovoljno. Evo vi recite još jedan put da ponovimo. 0800-250.000. Besplatna telefonska linija sa fiksnog telefona. Sa fiksnog telefona. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovog jutra.